أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا Al-Mukarramun, tuan-tuan guru, para alim ulama, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal sekaligus jemaah di Alam Maya Surau An-Nur Seksyen 20 yang insya-Allah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini Allah memberikan perkenan yang luar biasa kepada kita untuk dapat kita bertatap muka, bersatu hati, bersilaturahim, duduk ramai-ramai kita sebentar di majlis ta'lim. Walaupun bukan berdepan secara fizikal, tapi di Alam Maya ini insya-Allah pahala yang akan kita dapatkan itu tidak Allah kurangkan sebagaimana pahala kalau kita itu menghadiri ataupun berniat untuk mencari ilmu. Sebagaimana yang Allah sebutkan, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan pada kita di dalam hadisnya, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menyusuri jalan ataupun berniat mencari ilmu, yaltamisu fihi ilman itu mencari ilmu, ya, berjuang ataupun berjihad ataupun berusaha untuk mencari ilmu, sahalallahu lahu, Allah akan mempermudah baginya jalan ataupun tariqan ilal jannah, jalan ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Selanjutnya salawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya, khatimul mursalin, penghulu segala nabi, sesosok manusia yang sangat mencintai diri kita, sangat sayang kepada kita. Bukti sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah ditinggalkannya ataupun diperuntukkan kepada kita banyak sekali amalan-amalan ataupun sunnah-sunnah ataupun jalan-jalan, yang mana amalan, sunnah ataupun jalan itu fungsinya bukan untuk menyusahkan kita, justru sebaliknya, untuk memudahkan kita, baik di kehidupan dunia ataupun di akhirat nanti. Jadi sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janggal ataupun pelik rasanya seandainya dia tidak berusaha untuk menyintai ataupun berusaha untuk beramal dengan sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan pada waktu yang sama dia itu mengharapkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taib, tuan-tuan, puan-puan, sebelumnya saya minta ampun, minta maaf seandainya pertemuan kita malam hari ini tergendala dalam beberapa minit, ada masalah teknikal sedikit. Saya tadi berusaha untuk membuat live menggunakan laptop saya dikarenakan bateri handphone yang dah nak habis. Salah saya sendiri, tak buat preparation. Alhamdulillah dapat saya gunakan handphone ini untuk live sekarang. Dalam beberapa minit ke depan insya-Allah, saya fikir sampai waktu isyak lah, 5 minit selepas azan isyak berkumandang itu, kita akan berhenti menyelesaikan kuliah ataupun tazkirah malam kita pada malam hari ini. Baik tuan-tuan, untuk membahas kitab yang Ustaz Tunggul minta saya untuk bahaskan, yakni kitab 40 hadis kelebihan ilmu dan ulama, rasanya tak dan. Jadi dalam waktu yang sangat singkat ini kita akan berbicara sikit mengenai syukur. Syukur ini suatu kalimat yang mudah disebutkan, tapi dalam pengaplikasian untuk kita mengamalkan ataupun mempraktikkan rasa syukur itu sangat berat sekali sebenarnya. Padahal kalau ikutkan apa yang Al-Quran sebutkan kepada kita, yang mahu bersyukur itu hadiahnya banyak. Banyak itu tak terhitung. Wallahu ta'ala alam macam mana banyaknya. Itu datang dari Allah SWT. Ayat yang sangat popular yang biasa kita sebutkan disebutkan oleh para asatiza di dalam setiap kuliah-kuliah adalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kan itu sering disebutkan. Maksudnya apa? La in syakartum, seandainya kalian itu mahu bersyukur ataupun seandainya kalian itu bersyukur, la azidannakum, pasti, confirm, mesti aku akan bagi lebih. Itu bahasa dari Allah untuk kita, dari Tuhan kita kepada kita hambanya. La azidannakum, mahu bersyukur saja sudah pasti aku akan berikan lebih. Wala in kafartum, tapi kalau kalian itu kufur, tak mahu bersyukur, tak mahu berterima kasih kepada aku, bahasa Allah itu sangat mengerikan.
Allah menggunakan harfu takkid juga, kata tekan juga, penekanan juga. Di situ Allah kata apa? Inna azabi lasyadid. Ketahuilah sesungguhnya azab aku itu sangat pedih, super pedih. Jadi Allah tak katakan kepada kita yang tak mahu bersyukur, tak mahu berterima kasih pada Allah, Allah akan miskinkan. Allah akan langsung hilangkan jawatan dia, Allah akan langsung bakar rumah dia, langsung mati ahli keluarga dia. Tak macam tu bahasanya. Cuma Allah ingatkan azab Allah itu sangat-sangatlah pedih. Jadi oleh kerana syukur itu sampai sebegitu sekali bahasa Allah untuk kita, yang mahu bersyukur Allah tambah lebih, yang tak nak bersyukur Allah itu akan bagi azab yang sangat pedih kepada kita. Alangkah baiknya seandainya dalam waktu yang singkat ini kita membahas syukur pada Allah itu bagaimana caranya, ada tak trik-trik dari ulama agar kita mahu bersyukur, ada tak apa tips dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita ini mampu menjadi hamba Allah yang mensyukuri setiap pemberian yang Allah berikan pada kita. Baik. Jadi waktu ini kita insya-Allah akan ambil satu rujukan dari satu ulama terkenal bernama Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi, pengarang kepada kitab Tanbihul Ghafilin. Jadi beliau mengajarkan pada kita setidaknya dalam setiap hari, dalam kehidupan harian kita itu sebolehnya menyebutkan kalimat ataupun 4 kalimat syukur. 4 kalimat syukur ini alhamdulillah kami santriwati kami yang ada di pondok di Indonesia sana setiap hari menyebutkan 4 kalimat syukur ini setiap selepas melaksanakan solat subuh secara berjemaah setiap harinya. Jadi apa 4 kalimat syukur itu? Kan? Apalagi sekarang ini di zaman pandemik, orang merasakan rezekinya sempit, orang merasakan dia itu tak boleh nak ke mana-mana, orang merasakan dunianya itu sudah tak seperti dahulu. Itu dia lihat sesuatu yang dia tak dapatkan. Dia harus melihat apa yang sudah Allah hadiahkan pada dirinya. Dan itu apa? Termaktub ataupun dia terangkum di dalam 4 kalimat syukur yang diajarkan oleh Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi ini. Okey, taib. Macam mana sebutan syukurnya? Yang pertama, kalau boleh setiap hari kita sebutkan, Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan aku orang yang beriman, orang Islam, bukan orang kafir. Simple kan? Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan aku orang yang beriman, orang Islam, bukan orang kafir. Sebutkan itu sebagai tanda syukur. Biar kita tahu apa yang sudah ada pada diri kita sekarang ini benda yang dahsyat, benda yang luar biasa. Itu pertama. Yang kedua apa? Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan aku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan aku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, boleh ya tuan? Simple kan? Pertama, ya Allah, aku bersyukur padamu kerana engkau telah menjadikan aku orang yang beriman, orang Islam, bukan orang kafir. Yang kedua, ya Allah, aku bersyukur padamu kerana engkau telah menjadikan aku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga apa? Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menutupi dan merahsiakan segala dosa-dosaku selama ini. Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menutupi dan merahsiakan segala dosa-dosaku selama ini. Taib. Simple. Dan yang terakhir apa? Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan rezekiku tidak dikuasai oleh orang lain. Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan rezekiku tidak dikuasai oleh orang lain. Jadi 4 kalimat syukur ini nanti insya-Allah kita akan cuba bahas satu persatu. Mengapa 4 kalimat syukur itu sangat-sangat penting untuk kita hayati dan kita amalkan setiap hari. Ya, 4 syukur itu. InsyaAllah tuan-tuan boleh hafal lah. Kalau hari-hari amalkan itu, insyaAllah dalam 1 minggu dah settle. Ya, kalau hari-hari ucapkan itu. Okey, taib. Jom kita bahas. Kenapa Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi di dalam kitabnya tadi, Tanbihul Ghafilin itu memberitahu kepada kita kalau 4 kalimat syukur ini sangat penting untuk kita ucapkan. Okey, taib pertama. Apa dia? Kesyukuran pertama? Tuan-tuan boleh ucap? Ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan aku orang beriman, orang Islam, bukan orang kafir. Taib. Tuan, Masya Allah, apapun situasi kita sekarang,
Macam mana pun keadaan kita sekarang ini, ternyata kita ini sudah memegang suatu hal yang dipanggil sebagai miftahul jannah. Apa itu miftahul jannah? Kuncinya syurga. Jadi mati dalam keadaan bagaimanapun, janji dari Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yang beriman itu insya-Allah tempatnya itu syurga. Waliyazubillah, kita tak nak nanti dimasukkan dalam neraka dulu. Na'udzubillah. Ala kulli hal, syukuri dulu iman ini. Penting iman. Kenapa kita katakan penting iman? Wah, Masya Allah tuan-tuan. Iman ini, kalau kita sebutkan soal iman, kan dia ada 6 rukun. Enam rukun ini kalau tuan-tuan perhatikan itu kebanyakannya hal-hal yang sifatnya itu gaib. Allah. Lagi siapa? Ada malaikat yang kita katakan gaib lah, ya. Lepas tu apa? Qada dan qadar. Kemudian apa lagi? Hari akhirat. Tak payah pergi ke hari akhirat dulu. Selalu dalam kuliah-kuliah kita, terutama dalam kuliah Jumaat itu saya sampaikan, orang beriman ini untungnya dia itu mempercayai hal yang dia tak nampak, dan Allah sudah sampaikan itu ke dalam diri kita. Iman kita itu Masya Allah mengimani hal-hal yang tak nampak, tapi Allah tetap kekalkan itu dalam diri kita. Itu yang penting. Apapun situasinya kita sekarang, kita tak menyalahkan Allah. Contoh ya, tuan-tuan berdoa untuk orang yang mati itu. Salah satu doa orang yang meninggal itu apa doa bunyinya? Allahumma ij'al qabrahu raudatan min riyadil jannah wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Ataupun niron. Ya Allah, jadikan kuburan mayat yang aku sembahyangkan itu, keadaan kuburnya itu seolah-olah taman-taman yang ada di syurga, dan yang jadikan kubur orang-orang yang aku sembahyangkan ini keadaannya seperti jurang-jurang yang ada di neraka-Mu. Okey, tuan-tuan. Ya, kita cerita soal syurga, kita cerita soal neraka, tapi benda itu physically ada depan mata kita, yakni kubur. Tuan-tuan, galilah kubur orang yang dah meninggal dunia, tuan. Situasi keadaan kubur di situ apa? Macam mana? Ya, dari dulu sampai sekarang begitu sajalah kuburnya. Jadi di situ ada tanah, ada bebatuan, ada rangka, ada kain kafan, itu saja. Mana syurganya? Mana nerakanya? Jadi taib tuan, kita tak nampak hal-hal itu, tapi kita doakan itu. Apalagi sekarang ini kalau kita tengok di Facebook, hari-hari ada kenalan kita, kenalan sahabat kita, ada ahli keluarga kita yang meninggalkan dunia. Baik itu kerana pandemik ataupun kena penyakit COVID-19 ataupun yang lain-lain. Cuba tuan-tuan tengok doanya apa. Di situ ada doa untuk mereka yang sudah meninggal dunia. Salah satu permintaan kita pada Allah apa? Jadikan keadaan kuburnya itu seolah-olah taman-taman yang ada di syurga. Seandainya tak beriman, kita menganggap kalau doa seperti ini lawak je. Apa mana ada alam kubur itu jadi syurga, mana ada alam kubur itu menjadi neraka. Tak nampak. Yang ada begitulah physically, ya. Taib itu menjadi orang beriman. Dan pastinya tuan-tuan, kalau kita serius dengan keimanan yang sudah Allah berikan pada diri kita ini, tuan-tuan boleh kaji. Tuan-tuan tengok dalam surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai 9 ataupun ayat 1 sampai 11. Di situ kebiasaan ustaz-ustaz memetik dari surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai 11 ini akan beberapa ciri orang yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan kaji di situ. Apa dia sih? Kalau apa ciri-ciri orang-orang yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Taib. Itu yang pertama. Ya Allah, aku bersyukur padamu kerana Engkau telah menjadikan aku orang yang beriman. Ya, orang Islam juga. Kalau tuan-tuan tengok kenapa untungnya kita menjadi orang Islam ini, Masya Allah. Total manusia yang hidup di atas muka bumi sekarang ini berapa ramai? Berapa ramai tuan-tuan? Ya, kalau kita tengok pada data beberapa tahun yang lalu, 7 bilion manusia yang hidup di atas muka bumi sekarang. Yang Islam berapa ramai? Tak sampai 2 bilion. Dan Allah menakdirkan kita menjadi orang Islam. Subhanallah. Dipilih kita untuk menjadi orang yang Islam kepada Allah SWT. Seronok jadi orang Islam ini, di antaranya apa keseronokannya? Ya, kerana dia melakukan apa pun itu ada
tujuannya. Yakni untuk siapa? Untuk Allah SWT. Dimensi akhirat itu ada dalam diri orang Islam. Lakukan apa saja, baik itu perkara besar ataupun perkara kecil. Perkara besar ataupun perkara kecil. Besar kecil ini tergantung pada pandangan manusia. Besar kecil ini tergantung pada pandangan manusia. Dilakukan contoh seperti sekarang, menjadi volunteer untuk tempat pengambilan vaksin, ataupun itu menjadi doktor, frontliners, ataupun dia itu beramal soleh dengan menaati perintah daripada pemerintah untuk dia duduk di rumah dengan niat kerana Allah dan tidak mahu untuk menyebarkan penyakit ini kepada lebih ramai orang lagi. Itu sebagai contoh lah. Kita anggap orang Islam. Orang Islam ini, tuan-tuan, puan-puan, melakukan amal soleh seperti yang kita sebutkan tadi. Benda-benda yang nampak simple tadi, besar ataupun kecil itu, memiliki dimensi yang mereka sudah fikirkan dari awal. Iaitu apa? Dimensi akhirat. Dimensi negeri yang kekal abadi. Dimensi akhirat sana. Jadi, tak ada hubung kait segala amal yang dilakukan itu dengan pandangan manusia. Manusia nak keji, manusia nak puji, untuk dia itu perkara yang bukan menjadi perkara priority ataupun perkara penting bagi dirinya. Jadi orang Islam itu seperti itu. Dan seronoknya jadi orang Islam ini, tuan-tuan, kita tahu dimensi akhirat itu memang ada. Ini ada sangkut paut dengan yang namanya iman itu tadi. Adanya itu sebab kita tahu apabila kita sudah tinggalkan dunia, segala amal soleh itu akan diberikan balasan yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Tayyib, tuan itu yang pertama. Kita waktu kita tinggal beberapa minit saja lagi ni. Yang kedua, apa dia bahasa yang diajarkan oleh Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi kepada kita agar kita ungkapkan setiap hari. Yakni, ya Allah, aku bersyukur kepadamu kerana engkau telah menjadikan aku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, terpilih menjadi umat Nabi ini seronok. Seronoknya bagaimana? Nanti di padang mahsyar, di padang mahsyar sana, di antara bilionan manusia yang terkumpul di padang mahsyar itu, kita termasuk di antara manusia yang tergolong dalam golongan pertama untuk dihisab. Alam itu kita tahulah betapa ngerinya alam di padang mahsyar itu. Ya, kita tak pasti situasi kita bagaimana, tapi yang sudah kita ketahui dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cerita-cerita di padang mahsyar, kita merasakan dahsyatnya panas di waktu itu, seolah-olah matahari itu hanya sejengkal di atas kita. Kita memerhatikan ada orang yang ditenggelami oleh peluhnya sendiri. Kita memerhatikan ada orang yang berjalan dengan wajah di bawah, kaki di atas, dan macam-macam lagi situasi. Keadaan situasi yang mengerikan seperti itu pastinya, tuan-tuan, menjadikan kita ini ketakutan. Tapi Masya Allah, Tabarakallah, sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, statusnya menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadikan dirinya untuk dapat dihisab awal. Sebab itu, jangan main-main dengan amal-amal soleh yang kita lakukan. Lakukanlah betul-betul kerana Allah. Tak perlu penilaian manusia. Sebab apa? Yaumul hisab, hari kita dihisab itu akan datang. Jadi sebagai orang yang bersatu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita insya-Allah akan didahulukan dalam penghitungan amalan kita itu, ya. Jadi sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga apa yang kita syukuri? Di antaranya apa? Sangat mudah untuk kita mendapatkan pahala-pahala yang banyak untuk kita kumpulkan sebagai bekal dalam kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Apa dia di antaranya, tuan-tuan? Contoh paling mudahlah, salawat. Salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini nampak simple, nampak biasa, tapi dia amalan yang sangat luar biasa. Bayangkan, tuan-tuan, ya. Kita nak katakan kedahsyatan ataupun luar biasanya amalan salawat ini, sampaikan Allah sendiri mention atau sebutkan di dalam Al-Quran bahawasanya Allah itu pun bersalawat ke atas Nabi. Ayat ini, insya-Allah para muslimin hafal luar kepala. Dia dah hafal lah ayat ini. Sebab apa? Setiap minggunya diingatkan, diberitahukan oleh Pak Bilal ketika memperingatkan pada jemaah kalau salat ataupun khutbah Jumaat itu akan dimulakan, ayat inilah yang dibaca. Apa dia?
innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kan? Katakan apa? Sesungguhnya Allah. Cuba tengok. Di situ dimulakan dengan harfu ta'kid juga. Sesungguhnya Allah wa malaikatahu, dan para malaikatnya, yusalluna 'alan nabi. Semua mereka itu bersalat ke atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang yang mengaku dirinya beriman. Wahai orang-orang yang berpangkat sebagai orang yang beriman. Sallu alaihi. Kalian itu salawatlah ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan salam yang sempurna. Allah dahulukan dirinya. Allah menyampaikan pada kita, malaikatnya pun bersalat ke atas Nabi. Wahai kalian yang berstatus sebagai orang yang beriman, salawatlah ke atas Nabi. Tanya pada diri kita, tuan-tuan, hari ini sudah berapa salawat yang kita panjatkan ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kalau dapat 10, alhamdulillah. Dapat 30, alhamdulillah. Dapat 100, alhamdulillah. Tapi dalam situasi PKP seperti ini, sebolehnya kalau boleh at least 1,000 lah. 1,000 salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, saya sendiri buat calculation ataupun penghitungan waktu guna stopwatch itu, tuan-tuan ya, tak sampai pun 20 minit. Bayangkan 1,000 salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang simple lah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ataupun Allahumma salli ala Muhammad. 1,000 kali itu 20 minit pun sudah settle dari 24 jam yang Allah bagi pada kita. Makin banyak salawat, makin harapan ataupun makin cerahlah harapan kita untuk diberikan syafaat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi janganlah kita menjadi umat Nabi yang disifatkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang bakhil, orang yang kedekut, orang yang berkira sangatlah untuk salat ke atas Nabi. Rasulullah pernah bersabda, memberitahu kepada kita apa? Rasulullah katakan apa? Al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya, atau kama qala. Nak tahu tak siapa yang bakhil itu? Al-bakhil, orang yang bakhil itu yang apabila disebutkan ke atasnya namaku dan dia tak bersalat ke atasku. Dengar nama Nabi Muhammad, tak tersentuh pun ataupun tak tergerak pun dirinya untuk ucapkan sallallahu alaihi wasallam. Tak mau macam tu. Tak mau macam tu. Bakhil. Bukan orang yang tak keluar duit, bukan orang yang bajet, tak. Orang yang terlalu bajet, yang sangat-sangat bakhil tu siapa? Itulah. Dengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia tak sebutkan sallallahu alaihi wasallam ataupun Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jadi tuan-tuan, itu begitu. Kita jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam senang, mudah, seronok. Seronoknya bila kita boleh mendapatkan yang namanya syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, boleh mengumpulkan bekalan-bekalan akhirat dengan sangat mudah sekali dengan mengamalkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan pada kita. Macam-macam, tuan-tuan. Di antara yang saya nak share ni, waktu kita pun dah habis. Saya ingat 5 minit lagi kita selesai lah. Apa dia? Jangan sampai tak amalkan yang namanya satu tasbih yang diajarkan oleh Nabi dengan tasbih yang berbunyi apa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Itu simple. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Kalau kami di pondok, kita baca subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, kita tambahkan dengan istighfar, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, astaghfirullah. Setiap hari sebelum pelaksanaan solat subuh berjamaah, kita baca itu 100 kali. Itu dekat pondok. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Kenapa saya share benda ni? Ada banyak benda nak share, tapi saya ambil satu ni je. Apa dia? Sebab Rasulullah bersabda, memberitahu kepada kita, ada satu kalimat yang sangat mudah untuk diucap, Allah suka sangat dengar dan boleh memberatkan kita punya timbangan. Apa dia? Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Tengok puasa kita ala kadar, tengok kita baca Al-Quran ala kadar, tengok sedekah kita ala kadar, tengok kita punya hablum minan nas ala kadar. Kemudian ada satu amalan yang boleh memberatkan kita punya timbangan. Kenapa nak ala kadar juga? Kalau boleh janganlah ala kadar, kalau boleh all out. Tak dapat semua pun ada di antara yang Rasulullah tinggalkan kepada kita, yang kita istiqamahkan, yang kita panjangkan kepada ahli keluarga kita untuk kita laksanakan setiap hari. Taib, itu poin yang kedua. Nak cerita panjang, insya-Allah next time. Yang ketiga, ya Allah, aku bersyukur padamu kerana engkau telah menutupi dan merahsiakan segala dosa-dosaku selama ini. Taib, tuan ya. Tuan-tuan tengok saya berbaju Melayu, nampak saya berkopiah, nampak muka bercahaya sikit sebab lampu kiri kanan semua ini.
Ini dan tuan-tuan yang berjumlah berapa orang ni, 7 orang ni nak dengar apa yang saya sampaikan, sebab tuan-tuan, puan-puan belum tahu dan tak tahu apa aib yang Allah sorok daripada tuan-tuan. Aib saya. Jadi oleh kerana kita tahu kita ini dihormati, dipandang, orang nak dengar apa kita cakap, sebab Allah masih menutup kita punya aib, jangan suka-suka untuk membuka aib orang. Ya. Kalau tahu pun ada orang melakukan aib itu, tak payah bukalah. Simpanlah. Simpan. Tak apa. Jangan sampai orang tersebut tahu aib itu dari diri kita. Simpan saja. Simpan. Ya. Biar pecah di mana? Pecah di perut. Jangan pecah di mulut. Gitu. Sebab kalau kita dah buka satu-satu perkara yang aib orang itu, tuan-tuan, satu, menyusahkan diri dia, tapi akan lebih susah diri kita. Diri kita akan lebih susah untuk menanggung yang namanya dosa sebab menyebarkan aib orang. Ya, tuan-tuan, nanti susahnya bila? Nanti di alam akhirat sana Allah akan buka kita punya aib. Waktu itu akan terbuka kita punya aib. Siapa si Ali Gaddafi? Siapa si ini? Siapa ni Ustaz ini? Siapa ni ni? Waktu itu akan dibuka. Jadi sebelum itu dibuka, pada hari pembalasan, tak perlulah kita buka aib orang. Ya. Cukup kalau kita nak ingatkan orang tersebut, kita direct call ataupun direct message. Bahasa sekarang DM saja. Dia respon, Alhamdulillah. Tak respon pun, Alhamdulillah. Zaman Facebook sekarang ini mudah. Orang membuka aib pasangannya. Aduhai. Sedih, cerita pasal pasangan dia, cerita pasal kekurangan pasangan dia, cerita pasal adik-beradik dia pada orang, cerita pasal sahabat dia dekat orang belakang. Ya Allah, kesian. Benda ini lebih mendatangkan mudarat daripada kebaikan. Tak perlu. Ya, so orang masih pandang kita kerana Allah masih menutup kita punya aib. So kita syukurlah. Terima kasih banyak ya Allah kerana masih menyimpan ataupun menutup aib saya. Itu yang ketiga. Dan yang terakhir, tuan-tuan, ya Allah, aku bersyukur padamu kerana kau telah menjadikan rezekiku tidak dikuasai oleh orang lain. Rezeki kita, tuan. Kita alhamdulillah ni ada handphone, masih boleh makan, masih lagi bernafas, artinya pintu taubat masih terbuka luas. Ada tempat tinggal di negara yang aman. Tengok anak-anak kita pun sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh dengar kuliah taklim online begini dan yang lain-lain. Itu semua kenikmatan yang Allah hadiahkan kepada kita. Ada orang yang teringin mendengarkan kuliah online. Ada orang yang teringin sembahyang dengan betul. Ada orang yang teringin zuriatnya itu sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang yang teringin untuk mati dalam keadaan husnul khatimah, tapi Allah matikan husnul khatimah dan yang lain-lain. Allah tak berikan itu. Tapi so far, apa yang ada depan mata kita ini semua sudah Allah berikan. Syukuri dulu hal yang ini, kerana kalau kita sudah syukur, insya-Allah hal-hal yang lain itu akan datang kepada kita. Sangat-sangat mudah bagi Allah untuk memberikan kepada kita apa yang terbaik untuk kita. Bahasanya dalam Al-Quran banyak. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kalau Allah itu berkehendak pada sesuatu, tinggal kata saja jadi, maka jadilah. Apa lagi? Setiap kali lepas sembahyang, astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Kemudian ada kalimat apa? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu berkuasa, mampu untuk melakukan segala sesuatu. Jadi tak ada yang susah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, puan-puan, rezeki yang sudah kita ada ini jelas ketetapan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tak perlulah untuk disesalkan pada sesuatu yang tak ada pada diri kita. Syukuri apa yang ada. Nanti insya-Allah Allah akan berikan kepada kita hal-hal yang menakjubkan yang lain-lain lagi, insya-Allah. Baik, tuan ya, saya fikir begitulah tazkirah ringkas malam hari ini sebagai pengganti kepada kuliah yang sepatutnya diisi oleh Ustaz Tunggul Wahidin Soekarno, tapi beliau sekarang berada di PPUM menemankan mak saya. Beliau tak sihat, sakit ya. Jadi doakan kesembuhan mak saya agar diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan kesabaran, diberikan ampunan ya. Mohon tuan-tuan doakan, selitkanlah doa untuk dia. Dan Ustaz Tunggul mungkin dalam 1 minggu akan temankan dia dalam ward. Alhamdulillah, dia di ward rehabilitasi ni beliau boleh temankan. Itu hari masa dekat ward biasa tak boleh temankan. Baik, itu saja tuan. Kalau ada yang baik, itu semuanya pastinya datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada yang tak betul, ada kesilapan,
dari apa yang saya sampaikan itu semua datang dari kelemahan diri saya sendiri. Saya mohon ampun, mohon dimaafkan dan mohon ditegur apa yang tak betul. Pastinya harapan kita agar tuan-tuan mendapatkan manfaat dari apa yang kita kongsikan, dan kita berdoa semoga situasi dunia kita ini kembali normal, dan kita harapkan ujian sebesar ini mampu untuk menjadikan kita hamba Allah yang makin bersyukur dan makin tambah iman. Makin bersyukur dan makin tambah iman. Itu yang penting sekali. Sebab Allah nak bagi apa lagi yang boleh menjadikan iman kita ini makin naik. Ini dah cukup besar dah ni tuan-tuan. Huru-hara dunia. Taib. Itu saja tuan-tuan. Sekali lagi, semua yang baik dari Allah, yang tak betul dari saya, minta ampun untuk segala kelemahan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tutup perbincangan, perbualan, tazkirah kita malam hari ini dengan sama-sama baca tasbih, kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.